Mudah-mudahan saq tepanjangang umur tiang pelungguh nggih, mun tebedait malik lemaq leq bulan Rabiul Akhir nggih. Nah, tiang tunas maaf. Kata-kata takziah sekaligus sambutan atas nama keluarga akan disampaikan oleh almarhum Tuan Guru Haji Alim Badawi. Kemainan kan, empoh tak kira almarhum, tidak ada tengok. Malik tiang mele turas ni. Sini Tuan Guru pelinggih tak tahu turas kita jadi almarhum. Lamun dengan alim, setan beraran aran abyad, aran setan tidak. Ya setan Tuan Guru, laguq ndeq Tuan Guru setan, jadi apik. Setan Tuan Guru. Makhluk mukallaf tebagi jadi empat. Mbe aran mukallaf? Baligh berakal. Baligh, lamun leq dengan nine uwah berumur 15 taun, atau dakaq ndeq berumur 15 taun, baruq berumur 9 taun, laguq nemen. Baligh wah. Dakaq ndeqman nemen, laguq umur 15 taun, baligh. Dengan mame berembe, berumur 15 taun, baligh. Atau dakaq ndeqman berumur 15 taun, wah ngimpi sampai keluar sperma. Nah, niki baligh. Dakaq ndeq wah haid saq mame niki, baligh ya, Mas, nggih. Nah, setiap dengan saq baligh dait berakal. Mbe kenen berakal, dendeq jogang. Lamun jogang dengan ndeq berakal aran jamaq. Nah, setiap dengan wah baligh dait berakal, makhluk mukallaf siq teparan jamaah yang dibebani oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala segala hukum syarak. Fardu, haram, sunat, makruh, mubah, sah, batal. Tebagi jari empat. Saq pertame, tepiaq ni siq Neneq di atas dunie niki, yaq jari berkhidmat ojok Allah Ta'ala. Napi kenen berkhidmat? Yaq mati leq perintah Allah, yaq jauqang pembalaq Allah, berkhidmat. Saq kedue, manusie saq golongan pertame niki yaq tepiaq jari isin surge. Sai niki jamaah tepiaq di dunie maraq niki tiang nggih, yakni nabi, rasul, waliullah, orang-orang mukmin dan orang-orang yang soleh. Mudah-mudahan tiang pelungguh adeq tetame di nomor pertame niki, amin ya rabbal alamin. Tepiaq te siq Neneq yaq tejari beribadah, ya kenen khidmat. Nah, uwahan saq tepiaq berkhidmat mu eraq di jelo kiamat, yaq tetamaq ojok dalem surge Allah. Amin ya rabbal alamin. Golongan saq kedue tepiaq siq Allah Ta'ala yaq jari nabi, nenten yaq beribadah, ndeq yaq ibadah, ndeq yaq berkhidmat, dait ndeq yaq jari isin surge. Sai niki jamaah? Dengan-dengan kafir. Tepiaq siq Allah Ta'ala araq dengan kafir bejumat? Tetale nyedit-nyedit niki dengan Hindu araq. Ndeq nyaq tepiaq ibadah jamaah siq Allah Ta'ala, dait ndeq nyaq jari isin surge. Sangkaq kehidupan lamun dengan saq kafir jamaah tak ubahnya maraq deduru. Lamun bahasa Indonesia? Sampah. Sampah. Lamun dedoro yaq tekembeq jamaah? Lamun nah gero? Nah, yaq tante gero lah niki dengan kafir jamaah. Yaq dateng jelo ya, mun nah dateng jelo kiamat kemudian yaq tulung ndeq naq tangki-angki. Naudzubillah min. Ndeq nyaq tepiaq jari ibadah, sangkaq ndaraq mele ibadah jamaah. Mule ie ndaraq tepiaq siq Neneq. Wah saq mate ndeq nyaq jari isin surge. Niki dengan-dengan kafir. Baik dengan kafir siq teparan aran kafir musyrik ataupun kafir siq teparan kafir kitabi. Due macam kafir jamaah. Kafir musyrik dengan saq araq dengan lain mun sembah selainan siq Neneq. Maraq entan dengan-dengan jahiliyah lain waktu saq telahirang atau di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedue, aran teparan aran kafir kitabi. Mbe teparan kafir kitabi? Yahudi dait Nasrani. Ya, kembe lantaran tetep berpegang teguh terhadap kitab-kitab apa? Kitab samawi, kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi panutan, ya, kitab. Nah, laguq aturan main sebenar, lamun wah telang nabi tipaq saq teturunang, misal Nabi Musa tipaq turunang maraq entan kitab Taurat, ie to tejalanang, sah laeq. Nah, laguq demi ninggal dunie Nabi Musa engkah kanggo tejalanang. Lamun cerenane batal wah kurikulum. Nah, laguq nie jaq ie masih doang kadu ie, padahal wah ntaq batal. Terus misal lahir Nabi Isa teturunang kitab Injil. Telang taek Nabi Isa jok atas langit, tepetaek siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah, kitab Injil niki engkah kanggo te. Laguq dengan Nasrani niki masih doang kadu. Nah, ie pun teparan kafir kitabi, ndeq mele sadu ojok Nabi Muhammad, ndeq mele sadu ojok Al-Qur'an. Nah, ngembe tekad lamun dengan Yahudi? Sadu ojok Nabi Musa, laguq jok Nabi Isa dait Nabi Muhammad jari sadu. Lamun dengan Nasrani berembe, jamaah? Sadu ojok Nabi Isa, sadu ojok Nabi Musa, laguq ndeq sadu jok Nabi Muhammad. Menurut nggih. Nah, laguq lemaq lamun dengan Islam maraq entan tiang pelungguh, sadu tejok Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Sadu tejok Nabi Musa, sadu tejok Nabi Isa. Malahan nabi-nabi selapuq tipaq sadu, selapuq nabi. Pire lueq nabi, jamaah bilin? 11 doang belum pedas. 124.000. Pire? Niki nabi. Nah, lamun rasul pire? 313. Ya ampun, 124.313. Nah, selapuq di tiang pelungguh jaq wajib tepercaya, dit memang kita percaya karena nikilah rukun iman. Kan? Amantu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusul. Selapuq nabi rasul, jamaah. Nah, laguq selapuq niki, jamaah, akan masuk di dalam neraka dan kekal di dalamnya. Nauzubillahi min dzalik. Ketelu, makhluk mukallaf, jamaah, tepiaq siq Allah Ta'ala, yaq jari ibadah laguq ndeq jari isin sorge. Kelelahan ibadah laguq yaq jari isin nerake. Mule ie tanyaq piaq siq Allah Ta'ala. Kenapa? Karena tidak mampu mempertahankan imannya pada saat sakaratul maut. Iblis itu tak begoda silaq cukup kesibukan. Sehingga angkaq kali nyaq mauq begoda di metahanan mati. Nah, di sana jamaah lamun takuq bahwa nie jari neneq. Nah, nyalaq tu tiang pelungguh. Mun ndeq bau tekerisa-risa malik jamaah. Nauzubillah min dzalik. Mudah-mudahan ndeq bau tegoda nggih. Mbe contoh? Araq laeq di zaman dengan Yahudi, jamaah nggih, sekeq pendeta. Lamun caren ite datoq, care mangkin. Datoq dengan Yahudi. Beraran aran Barsis. Siq kehebat ibadah jamaah jangke malaekat bengaq. Ite bau tebengaqang siq malaekat? Bengaq endah malaekat. Padahal ndaraq gawe iniq lalo saq ndeq mauq sembahyang asar. Wah, jari kelaziman jamaah. Mungkin ti nyongkol ndeq lah sembahyang asar sila. Tebengang, endah ite masih siq malaikat, nggih. Nah, laguq manik Allah Taala, "Wahai malaikat, tapeq bengeang. Iman barsis nie aku paling ketaon. Bahwa nie lemaq yaq mate dalem su'ul khotimah." Su'ul, ndeq kenen su'ul khotimah? Lengeq di akhir umur. Lengeq di poto ndakan solah di tunggak. Girang tiang beketuan pe araqan lengeq poto solah tunggak atau lengeq tunggak solah poto? Hah? Mbe araqan solah tunggak laguq lengeq poto? Solah tunggak laguq, lengeq tunggak laguq solah poto. Ya, poto doang sebut niki. Paling solah, solah tunggak, solah, paling solah. Paling lengeq, solah tunggak, lengeq. Oh. Laeq saq masih bajang jaq silaq ado rajin gati ngaji. Maka di poto-poto jaq to males to lidus jamaah tanggih. Araqan wayen laeq jaq ado maraq meong pemaling tie. Laguq nane jaq bertobat, apa tu? Berarti niki solah poto lengeq, lengeq tunggak. Nah, barsis niki ya solah tunggak lengeq poto. Bedoen pondok pesantren. Nah, murid-murid jamaah wantaq 60.000 saq taun nengkesur, taun nengkelek. Laguq ndeq senaq, ya. Dari senaq, lain nengkelek, nengkesur, paling senaq, ndeq, ndeq, karena kesaktian, karena kekeramatan. Lamun nah murid maraq niki, berembe malik lamun guru. Nah, niki wayen ke alim saleh, jamaah. Ya, laguq seren alim dengan seren alim setan. Ah, model-model ite jamaah lagi, jamaah binuh, kerepek-repek nu, ya, gode-gode tiang tu. Lamun dengan alim, setan beraran aran Abyad, aran setan niki jamaah. Ya, setan tuan guru, laguq ndeq tuan guru setan, jadi apik. Setan tuan guru. Nah, muq siq wayen kekeramatan endah tanggih, ande naraq dengan jogang sok entegen doang kenyang. Mesti kehebat jamaah tanggih. Nah, muq kocap cerite araq bijen datu, bijen raje, tekican sakit jiwa, alias jogang bejut unin. Nah, muq tekirim nggih ojok nie wateh. Dia memang tatong isiq bale tentare niki tanggih pasukan-pasukan kerajaan ditoatong jamaah muq ente lepas niki utusan oleh raje, bijen niki sakit sungkan, ya serah tipaq pelinggih ya wateh. Nah, silaq tiang pamit. Nah, kesempatan iblis jamaah itu tanggih. Wahai Barsis, ndeq tanggaq, ndeq gitaq, ruen inges bijen datu setie. Muq ne kamu mesaq ndeq naraq dengan teleq. Ande ne pergauli ne nane ape yang ketaon ye dalem keadaan sakit jiwa. Nah, lengut tanggih. Goyang imannya tanggih. Kalah ni siq setan jamaah. Bijen datu saq inges laloq niki mung pergauline. Nah, dimin wah selesai niki. Atau ni setan jamaah. Tetep dihantui oleh rasa takut dan macam-macam niki jamaah tanggih. Ya ruen sangkaq. Mulai nganjekang, "Ana bari'um minkum, aku lepas daripadamu." Sengaq iye unin setan jamaah. Lamun naq gode-gode, tedimin tuharan gaweq maksiat, "Ana bari'um minkum, lepaslah saya, saya ndak berani, takut kepada Allah," unin. Laguq taq jerumusang tiang pelungguh, nggih. Nah, ni satu jalan, ndeq tao, ndeq teketaon lemaq pegawene tie, nggih. Nah, berembe entan nane ampoq jaq ndeq tersebar pegawene tie, lain tidak bunuh. Dimenah mate kemudian talep, olemaq dimin ite tejemput, baraqang ye wah ntaq sehat, poq uang bepamit taq uleq piran. Apa boleh buat jamaah, mau mate ini. Kemudian dikuburkan. Nah, itu kesempatan terus iblis tanggih nyamar. Maraq ruen manusie tu istana kerajaan lain tu bebaraq. Bijen pelungguh. Wah saq tepergaulin siq Barsis mun temate tetalat mangkin iki. Dipanggil jamaah. Sesudah dipanggil, kemudian disalib. Napi kena disalib? Tiang gantungan. Mun tepasek di dadan, menuntan dengan. Nah, di mana pemenek, mun tepasek kiri kanan, tanggih. Mun tao meler doang satu jamaah. Dateng iblis. Nah, iye, dong, saq turut aku, saq kabuni tanggih. Iye, dong, saq turut aku, nani dait tetie. Laguq nane dinin aku sebab temem tiaq enggaq naku doang yaq tao pentu ninane. Angkaqne tendeng tulung kembe. Oh, gampang. Saq penting, lamunne mele sujud ojok aku jaq gampang kepenting, kepentu ninane keselamatan. Lah sing berembe entan tiaq sujud pun ditaoq te di atas kayu. Nyerang saq ngangguq sekediq pun niat sujud ojok aku. Jari wah. Akhir nyerang ngangguq jamaah senamian, cep dateng malakul maut. Bait umur, meninggal dunia di dalam kekafiran. Na'udzubillahi min. Nah, berarti niki tepiaq siq Allah Taala jamaah. Yaq jari ibadah doang gaweq, laguq ndeq yaq jari isin surge. Hah? Pedas ya, Mak? Araq dengan saq tepiaq siq Allah Taala bagian saq keempat, ndeq jaq beribadah, ndeq jaq berkhidmat, laguq yaq tepiaq jari isin surge. Nah, iye dengan saq lenge tunggak solat. Araq saq menu endah? Araq. Malik yang becerite sekediq. Lamun dengan Yahudi, hari yang paling mulia leq ie jamaah jelo Sabtu. Lamun dengan Nasrani, hari Minggu. Lamun tiang pelungguh senamian, hari Jumat. Nah. Jari kitab nie maraq tiang saq baruq dengan Yahudi napi? Taurat aran jamaah. Nah, tumben laloq sekeq dengan niki jamaah saleh laloq siq paran diriq mencoba baca kitab Yahudi. Kitab Taurat. Nah, ternyata di membaca niki empat taun tersebut sifat-sifat Rasulullah di dalam kitab Taurat. Jadi, ndeq man-man ndeq lahir Nabi Muhammad, wah ndaq to tersebut jamaah kitab, di kitab Taurat niki. Lah isiq meriq laloq, isiq gedek laloq jamaah, isiq ndeq setuju, ndeq kanggo laloq, mu nerobek. Kitab niki papah sifat sebut sifat Nabi Muhammad. Membolong-bolong maraq niki. Oh. Melungkap. Lemaq Sabtu muri malik ke baca kitab Taurat. Baluq to sebut sifat Rasulullah selama baca. Bisi sin teki-teki robek ke niki jamaah. Sin ndeq demen laloq di Nabi Muhammad. Lungkep. Malik leq Sabtu saq murian karena hari besarnya, hari kemuliaannya dia. Hari spesial leq dengan saq beragama Yahudi. Baca-baca kengoneq maca 12 taun sebut sifat Rasulullah jamaah lain. Mikir. Ketungkulan ke teki-teki sedaq bolong doang nane tulus-tulusnya seda kitab ni. Dan kurang-kurang lamun yaq mule ndeq benar Muhammad seni segerah yaq duit lalu dong tersebut. Ah, konteks cerita jamaah kelalu beboyaq Muhammad ni. Berangkat tunggang jaran oleh Palestina jamaah tipaq Madinah. Tunggang jaran. Aran ndeqman araq sepeda motor, aran ndeq araq sepeda motor, ya balik tiang sepeda motor oleh tu tadi. 919 kilo jamaah oleh Palestina sampai di Madinah. Tunggang jaran. Aran siq aran-angen jamaah dakaq jauq tiang nggih beridap rapet. Pada susah girang-girang midang laeq nisaq dingsir-dingsir niki nggih dakaq jauq karena kita butuh, nah, rapet dia. Atau jamaah beromboq mangkin naq ngaji tipaq Pauk Dandaq. Dakaq jauq beromboq jauq. Jauq atau ndeq? Apalagi naq ndeq jauq. Dakaq jauq wayah dateng ojok Pauk Dandaq saran angen. Tibalah dia di sana jamaah Madinah. Paling julun dait jamaah sekeq sahabat Nabi yang cukup ganteng namanya Salman Al-Faris. Niki juara satu miskin. Dia paling miskin jamaah. Laguq juara satu di antara sahabat yang akan paling dulu masuk di dalam surga yang ada. Sai aran? Salman Faris. Nah. Siq ganteng niki jamaah. Ini jaga ya Muhammad. Tao besalam, "Assalamualaikum ya Muhammad." "Oh maaf, aku ndeq nie Muhammad seni." Kebetulan Rasulullah jamaah baru telu jelo meninggal dunia. Nah, niki meninggal dunianya baru awal daripada kelahiran ruhnya Rasulullah jamaah. Baru telu jelo meninggal dunia, kebetulan juga meninggal dunia pada tanggal 12 juga. Nah, nek kebaraq kena Nabi Muhammad wah ninggal dunia tulah kenapa apa ni bareh. Kebaraq entan masih harus untuk salat berugung ke jari. Ah, anteh belet tao Muhammad jaq kebegek tenteh, todiq sahabat-sahabat. Begek jok masjid. Rame-rame maraq ruan dengan niki dengan sedang berduka di masjid dengan meninggal dunianya Rasulullah. Tiba-tiba dia melepas salam, dikirain bahwa di sana tempatnya Muhammad. "Assalamualaika ya Muhammad." Sepi, "Assalamualaika ya Muhammad." Nah, terang dengan ni, dengan ide dua ni. Side musafir ni ndeq ketahuan, side unggat-unggatang tedoang ni baru naraq idap mesaq reda, idap kesedih saq tebilin isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malik deside nane nyebut-nyebut kene Muhammad. Nabi Muhammad wah taq telu jelo meninggal dunia. Gamaq kejauh oleh. Tumben karan saq baca kitab Taurat. Terus dait sebut aran Muhammad. Toleq kerindu berembe ruen saq aran Muhammad, kok kawe kejer dateng jok taoq te, sintung dateng te wah taq tebidi. Coba kebeketuan lamun menodiq side sai tao, sai bau isiq jelasang berembe sifat-sifat Nabi Muhammad. Angkat tangan Sayyidina Ali. Aku. Nah, coba ceritaang te berembe sifat Muhammad. Oh, mene, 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 mene. Jadi ungkap ngarep betulis Khatamun Nubuwah. Apa ungkap? Allahu wahdahu la syarikalah, Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nah, oleh kanan tertulis tawajjah haitsu syi'ta. Oleh kiri bertulis fa innaka mansurun. Nah, model jamaah maraq entan napi aran jaje saq Bebucu telu nu. Napi aran jaja saq bebucu telu? Lupis. Nah, itu menulis jamaah Khatamun Nubuwah. Nah, basen Imam Turmuzi, sai-sai tulis menggantung di pagar atau di tembok, demi nengkah wudu sembahyang magrib mun nyerang teleq ye doang maraq niki, yan tepelihara siq Allah Taala jangke kelemaq. Kelemaq, demi noh selesai wudu sembahyang subuh, nyerang teleq maraq niki sejelo ol oleh kelemaq jangke bian yan tejaga oleh segala macam mara bahaya siq Allah Subhanahu wa Taala. Niki keutamaan Khatamun Nubuwah, jamaah. Apa ni tulisan to? Allahu to paling atas di wujud. Lalu di dalem, dalem garis. Allahu la ilaha illa huwal, Allahu la ilaha illa huwa wahdahu la syarikalah. Nah, di bawah niki Muhammadan abduhu wa rasuluh. Oleh kanan, tawajjah haitsu syi'ta. Oleh kiri, di luar garis niki, fa innaka mansur. Nah, niki jamaah tanggih. Iya, teparan aran Khatamun Nubuwah. Iya, sifat Rasulullah. Dait lamun melinggih Rasulullah, iya semaiq-maiq doang. Anden tokon melinggih kance dengan saq atasan, papah. Anden kance dengan saq dendeqan, papah. Nah. Mun melinggih Rasulullah jamaah ndeq muri, ndeq nini, ndeq penggitan, ya tegitaq doang. Dong ndeq maraq ite ndeq naraq mele tokon to di muri kembe. Araq tokon ke bawah. Ndeq gegitaq. Lamun Rasulullah dakaq bawaq taoq, ya penggitan doang ya mata nggih. Nah, niki antara lain sifat Rasulullah. Kemudian Rasulullah lamun kiat, wikan aran kiat ya, Mbak Bini? Keleleq. Lamun kiat Rasulullah cahye sugun oleh cangkem, oleh bibi. Ndeq maraq tiang ite mun tekeleleq elor temerewek. Nah, niki sifatnya antara lain. Oh iya, menoja. Side sai arande? Aku Ali aran kebasan side. Oh, pelinggih endah aran tesebut to tiang dait di dalam kitab tiang. Lamun meno coba tendeng tulung. Dening rage Rasulullah ndeq ko bedait sang maraq pakaian Rasulullah, jubah Rasulullah masih waraq. Oh, tebait jamaah di gedeng Rasulullah, di gedeng Siti Fatimah. Yang kembe ni araq dengan mene-mene tadah tesugulang nyerang sirup sengeh maraq itan tenggih. Nah, niki sahabat begiliran sirup ke malik pakaian Rasulullah. Setelah itu mendatangi makam Rasulullah saq mangkin niki. Tuh, taoqen angkat ime. Ya Allah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kaji beriman kepada isin kubur niki ya, ya Allah. Dait lamun de kaji terima iman kaji Allah, de kaji mate kaji detik niki ya Allah. Teterima doa jamaah min duduk sedan nyelungkur meninggal dunia husnul khatimah. Nah, niki jamaah nggih. Ndeq nuah niki paling molah-molah, ndeq nuah ibadah lelah-lelah. Tahu-tahu menjadi penghuni surga mulai yen tan yaq tepiaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah makhluk mukallaf, jamaah sekalian. Namun mangkin tiang pelungguh senamian tanggih paling utama jaq gati tiang ngiring pekuat iman tiang pelungguh kepada Allah dan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beriman pelinggih kira-kira jamaah bini? Beriman ojok Rasulullah? Beriman. Beriman ojok Allah Ta'ala? Tulen-tulen. Tulen-tulen. Tebeni paran diri tetulen-tulen ya. Berembe lantaran lamun tulen-tulen beriman jamaah tanggih beduin tande. Mbe tande? Apabila disebut pasengan Allah, hatinya bergetar. Apabila Allah, nama Allah, hatinya bergetar, ya, Mas, namanya. Kenyekan lowong, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tersebut aran Allah, lepas, pelai, uleq, jamaah, terus mandi, terus wudu, taek ojok masjid. Niki ya tande. Anden kenyake tu, jamaah. Bau mako, mu ngebang, jamaah, dimen dengah pasengan Allah, lepas pegawean, uleq, taek ojok masjid sembahyang. Niki dengan tulen-tulen beriman. Berembe jam pelungguh kira-kira? Hah? Letak biwih merebot beramal-amalan jamaah jam pelungguh masih tedoang telenjekeng tu di tengah bangket marun cangkir lain dulu. No, ni pada cangkir ni jamaah doang. Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Sangkaq beriman, doang ndeq beriman. Tulen-tulen, dot julu. Nah, laguq lamun teketuan beriman, beriman. Laguq lamun tuharan beriman, jamaah senamian, selapuq doe tiang pelungguh. Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman niki jamaah lain gati tebanding isiq Nabi Muhammad. Laguq uhan taq uleq zaman ie toq bebase Nabi Sulaiman, "Tuba liman amana bihi wa liman tabi'ahu," base. Berbahagia wah dengan, liq dengan saq beriman jok Rasulullah. Ni sekedar teberiman jamaah. Apalagi malik saq nomor due, waliman tabi'ahu, dait liq dengan saq ikut turut berembentan Nabi Muhammad. Aran jaq Nabi Sulaiman niki jamaah rate-rate selapuq nabi tican mukjizat, lamun para aulia Allah tican karomah. Nah, mukjizat niki tanggih taun lawan kemanukan binatang ngeraos. Lamun ngeraos kance beberes, base basong. Lamun ngeraos kance jaran, base jaran. Lamun ngeraos kance sampi, base tantican. Kemanukan, andeng kolo, base kolo. Tican, jamaah. Di samping niki taun perintah angin sangkaq. Sekali waktu tekunjungi siq malakul maut. Nah, ya, lah, wah, wayah ni dateng jaq nane, ya, ape jage terjadi? Nah, nunasan. Nah, piara, apakah pelungguh yaq berziarah atau pelinggih yaq galingang roh tiang? Oh, sekedar tiang berziarah. Oh, alhamdulillah. Nah, muq bedoe sahabat Nabi Sulaiman niki jamaah. Kedatengan malakul maut maraq ruan manusia biase, padahal malaikat. Nah, sing lain sahabat Nabi Sulaiman niki pelere joang tu lain tu, tekileng doang jamaah. Nunasan Nabi Sulaiman, sai temue niki. Nah, ie dengan saq ndeq tao aran bebalu, ndeq tao aran dedare, ndeq tao aran dengan toaq, ndeq tao aran kanak, ndeq tao aran tuan guru, maling, perampok, mono aran dateng, ajal ie saq jari tukang rembot rambet jauq. Oh, tiang manusia mate, tang sing lain tiang. Ye peneretan doang. Ada berembe jaga. Sampuraya Nabi Sulaiman silaq. Kedung pelinggih tao perintah angin. Dekaji perintah gam angin jauq tiang jok tu, jauq-jauq di tengaq gawah tok lepas tiang. Ada saq ndeq dait tang siq malak. Malaikat niki gampang, wahai angin dateng. War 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 war. War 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 war. Ini antongan kene sahabat toliq tengah gawah India terlepasang. Katir jamaah lalu tanggih. Di minoh keruan lepas to jamaah. Puraya Nabi Sulaiman. Dan suku juga berangkat. Oh, bisa. Dalam ya, kau tak datang to jamaah. Mari ruang saja ke Nabi Sulaiman. Oh, yen gati uni. Kelelah kesak berembin entan keteperentah siq neneq yaq mate iliq taoq ni. Laguq sing entan berembe yaq kentan. Untung ye saq belako leq Nabi Sulaiman tejauq ojok taoq te mut te tebedait. Nah, mut repot to jamaah tadi. Nah, sekali wah pelesir leq Nabi Sulaiman, wah meninju-ninju. Laguq lamun nabi-nabi jamaah tanggih ndeq rekreasi mantan tiang pelungguh saq demen-demen niki jaq untuk mengambil iktibar. Jelo Sabtu mentenak kaum. Sai mele milu kanak lemaq telalo coba meninju-ninju. Goyo saq tetenak lalo siq Nabi jamaah tanggih. Selapuq kena tiang. Awane. Laguq. Nah, piaq tekadu, angin lemaq jari kendaraan tebase. Nah, laguq kelampan tetadah jauq, ndeq tao ndeq nakin. Laguq lamun tiaq nakin isiq saq masak, pire lalo one laq basuh. Anu entan jauqang tekandoq daun sapi ke atao manuk bareng-bareng jauqang tebase. Demin dateng jamaah jelo Sabtu berangkat. Te uleq tebase di Yaman uleq terus. Bembeq bareng-bareng, manuk bareng-bareng, sapi bareng-bareng, endah jari jamaah tanggih. Nah, kemudian mun jauq rangseng. Pire jauq rangseng jamaah siwaq. Laguq saq sekeq rangseng kesedeng nunte 10. Nggih. Araq manusia sedaratan keperiapang jamaah. Nah, berangkat. Nah, tebetelah juluq te. Lepas kangin juluq te. Terlepas. Melinggih-linggih maraq niki terus tangkaq. Aduh, ndeq tao tiang tambe ke tejok Mekah jamaah nggih. Nah, mulai ketawa ne pade aparan ndeq taoq seni. Nunasang, nah, ndeq taoq seni, ie tipaqan yaq hijrah eraq Nabi akhir zaman. Ternyata leq Madinah niki jamaah nggih. Ie tipaqnya hijrah Nabi akhir zaman. Siapa Nabi akhir zaman? Nabi Muhammad. Sendeq mana-mana ya lahir Rasulullah jamaah. Ite tipaqnya hijrah. Nah, to toq bemanik Nabi Sulaiman, "Tuba liman amana bihi," bahagialah, beruntunglah dengan saq beriman ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang pelungguh beriman tao ndeq? Sedu tao ndeq? Wah tebedait tao ndeq? Ini tak sedu padahal ndeq bedait. Hah? Oh, niki jamaah mun ndeq beriman kafir jari. Sadu yakin nggih. Dendeq saq totot kadu pelisaq baun batu mungkin ndeq gitan ndeq kesadu. Pelisaq baun batu pisaq umaq aku ni dengan tanggih. Nah, lamun pade ketaon nane, "Tuba liman amana bihi," bahagialah bagi orang yang beriman kepadanya, yang percaya kepada Rasulullah Nabi Muhammad, ya, wa liman tabi'ahu, dait dengan saq turut Rasulullah. Nah, sangkali tiang pelungguh mangkin intinya, ngembe dimin tuah sadu, muq tiang ngiring ngembe entan Rasulullah, ngembe jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terutama sekali di dalam beribadah. Kenapa? Karena bu'istu mu'alliman, manik Rasulullah. Aku dibangkitkan, dilahirkan mu'alliman, menjadi guru. Ngemben tan sembahyang Rasulullah, wan jari siq nyerang ngeraos-raos doang. Ya? Ruku, sujud, ya, wan Rasulullah, ite jadi pengiring, ya, entan. Ni araq dengan jari umat Nabi Muhammad siq paran diriq laguq ndeq care bejumat. Ape ndeq bejumat Rasulullah? Aku diriq jari umat Nabi Muhammad laguq ndeq puase. Apa Rasulullah tidak berpuasa? Puasa Rasulullah. Padahal kiranya Rasulullah ndeq puase, sorge wah taq keruan. Ndeq sembahyang, sorge wah taq Jannatul Firdaus. Laguq ie pacuan Rasulullah. Oh, ande jamaah pok dandaq janji siq Jibrail, side Jannatun Naim taoqne. Maaf, batu ndeq kawe aku jaq lelah-lelah lalo, wah taq keruan taoq ketu. Ni ndeqman keruan, naq takaq tipaq amper jamaah muke sombong jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ikuti jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jamaah. Ngembe entan Rasulullah. Lamun tuah kadaq hajat jamaah laki, jamaah bini, wajib teistinja atao ndeq? Wajib atao ndeq? Kire-kire mun cerepot, cerapet ya jamaah wajib teistinja. Lamun araq dengan tao kadaq hajat maraq bembeq, begeritik, begelompong, ya ndeq wajib kadaq hajat. Nabi wajib kadaq hajat, wajib istinja? Ndeq, kembeq nampoq ndeq, sengaq saq sungguh niki ye suci. Suci jamaah, ande tekaqken ndeq kembeq. Tiang ande araq kotoran Rasulullah nani, ie sedaq tangaq ngupin, ndeq, tiang yaq tanjaq-tanjaq. Laguq side. Kok ye naq araq demin keceplus doang jamaah. Tesamper terus siq tanaq jamaah nggih. Peneqne ngeno masih. Enggaqne Sayyidina Anas doang wah mauq inem peneq Rasulullah laeq jamaah. Anas, ya, kemudian kumeneq munasah, wayang tetakaq juluq maiteh. Teteh lalo jauq-jauq nengke wambuq siq dengan, nah, nane tu tak mauq inem ya si. Niki ya Rasulullah, mai. Demi selesai belemer Rasulullah, mah. Teteh jauq-jauq Anas, nggih, nggih, nggih. Cemoh gati lantaran mauq nang inem. Dikat lenge jamaah maraq dengan saq mauq embun kepeng. Araq tedeq ye ndeq. Ye mele keruan ndeq tegitaq jam bismillahirrahmanirrahim. Gap, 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 gap. Teh. Tulang. Anas, ya, tele. Wah, teteh. Nggih, pun. Wah. Nggih, pacune. Mulai takut, ndeq tao tubung Rasulullah jamaah tanggi. Takut Anas ngijik. Dan beda maraq protokol kubur tiang, wah tiang betangkep, talet niki udah timuq jamaah. Ngijik sarjana niki jamaah laguq lain care wah biase, beruni tanggih dakaq ndeq kubur, baruq tiang doang hadir, wah taq ngijik. Jangke salaq tanempoh tiang. Kata-kata takziah sekaligus sambutan atas nama keluarga akan disampaikan oleh almarhum Tuan Guru Haji Abdul Badawi. Pemain angin poh tak kira almarhum, tidak ketok-ketok. Mereka jam bila turas ni. Sila Tuan Guru keliling tak, dia tahu turas kita jadi almarhum. Menulang aja, jamaah tadi akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Abdul Badawi. Nah, ini baru tahu turas ni. Kami namanya Anas. Sampura ya. Nah, ndeq takut Anas. Kembeq lantaran Andene saq inem ndeq kembe, lantaran lamun peneq aku ye lain berbeda di peneq kamu. Lamun kamu najis, lamun aku ye suci. Dakaq andene saq inem ndeq kembe, malah ye kedoe. Lah. Bekelah sebenganas ya, siq saya tedoe. Nunasan Rasulullah berbeda dia tedoe, kamu je setialah doe tadi. Ndeq sekedar patiq perintah jamaah pembalaq, malah peneq kekawen inem. Aneh kamu je mudah-mudahan adeq duit-duit, adeq duit anak, manik Rasulullah. Sehingga berkat doa Rasulullah empat mukim Jumat anak sini anak. Nah, tulak tadi matur jamaah, bahagia orang yang beriman dan orang yang mengikuti bagaimana cara Rasulullah. Sangkaq. Ya, pemanik Nabi, "Taraktu fikum amraini lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballah wa sunnata rasul." Demen ku aran mate, manik Nabi, araq due peninggalan. Selama ne betegan leq saq due no, manik Rasulullah, ndeq bae yaq tekican kepusaq. Ndeq taq nyalaq dai. Mbe ye? Pertame Al-Qur'an, kedue manik atau sunnah Rasulullah. Silaq mun taq turut Qur'an, jaq ye unin Qur'an jamaah. Dakaq remeh-remehang siq dengan jamaah silaq, ndeq taq kepusaq. Mun taq turut manik Rasulullah, sengaq ie manik selame tebetegan leq saq due no, ndeq tiaq bae jari dengan kepusaq. Jamaah, mbe ne tebetegan jamaah lagi? Qur'an, Qur'an hadis. Wibian pire tebetegan? Pire tebetegan wibian? Due tebetegan endah jamaah lagi wibian due lagi. Nah, selame tuah iring ngemben taq Rasulullah ni puase Rasulullah, ngemben taq Rasulullah puase, yuli mejan, oleq subuh jangke dateng magrib, ie kan tiang pelungguh. Ndeq tiaq kepusaq. Sembahyang berembe taq Rasulullah sujud ruku. Nah, jamaah senamian nggih. Tang lanjutang atur tiang. Kemudian, kanak selesai betelah teberangkat. Lau kari lain jamaah. Nah, terus ie ngalung leq Ka'bah. Nyerang nirok Nabi Sulaiman. Mun ndeq care paye betelah mane-mane sembahyang seberaq ndeq liwat. Nangis Ka'bah. Ape tangis Ka'bah manik Allah Ta'ala? Kemaiq pekayunan, care ite kemaiq angen Nabi Sulaiman. Saq nyerang mabas doang liwat, muka dirasen sembahyang, mane-mane due rekaat gamaq. Lah, kan maraq dan tiang pelungguh mun tebabar laloq siq keluarge mbah jage oleq Kalimantan. Mun saq miskin jage mendeq mele dite laiq dunin kadang-kadang. Asik. Torok ni siq Allah Ta'ala, wahai Ka'bah. Tedoq dendeq nangis. Nane lamun Sulaiman, ndeq care paye nyelaloq betelah, laguq eraq yaq kepiaq jutaan telakar yaq sujud leq kamu, sujud yang mensujudkan aku, manik Allah Ta'ala. Dait yaq kepiaq selapuq dengan pokoqn beriman, yaq kepiaq yaq ndeq rindu tipaq kamu. Napi kene rindu? Hah? Bila hatiku sedang rindu, terlinanglah air mataku. Rindu. Yaq kepiaq selapuq dengan saq beriman, adeq rindu ojok kamu, adeq bekangen ojok kamu, ndeq mbine maraq entan onte saq kangen anak. Atau care tiang pelungguh maraq entan sapi saq kangen anak. Coba masih saq ngaro siq sapi julu-juluan jambatan nggih, muq areq anak ndeto balik. Kau bareh sampuk mengkulah hampar. Nah, dakaq jage ngaro sapi niki emboq, unin doang empoh anak kan. Niki siq boyeng kangen. Dait jaq kepiaq maraq entan dare saq kangen teloqn. Meno entan kangen. Nah, sangkaq tiang pelungguh jamaah, pokok te beriman, melet ojok Ka'bah tao ndeq? Melet tao ndeq? Rindu tao ndeq? Padahal ndeq tuah lalo. Nggih. Lamun tetu-tetu beriman. Lamun tipis iman jaq jamaah, aroh. Panas netuq unin, nggih. Aku coba tunasin silaq haji-haji niki. Ndeq te melet lalo bapak niki, pasti melet padahal kepanas. Araq doang jamaah niki timuq, nggih. Baruq saq dateng oleq Mekah, tekerumpun bubut saq selamat. Nunasang bapak, silaq dulu side cerite ite. Napi pengalaman pendait saq tu? La ilaha illallah, kepanas luar biase. Ndeq iye, kedai uni. Mudah-mudahan ndeq dait siq anak jari uni jamaah. Oh, ndeq jaq dua-dua, ndeq care beriman, ndeq care tulen beriman, ndeq kasar beriman, laguq ndeq care tulen, ndeq jaq beriman jamaah. Nggih. Nah, lanjutan atur tiang sedikit. Sekali. Terus Nabi Sulaim teh berangkat. Nah, mun terus araq sekeq lembah, sekeq kokoh laguq gerun daraq isi aiq lembah kering. Teparan aran Wadi Namal. Lembah. Lembah apa Namal dalam bahasa Indonesia? Bahasa Arab Namal. Suratun Namal. Teres. Tao ndeq teres? Tao ndeq teres? Mbe perbedaan teres nine, teres mame? Mah, aja tao ndeq teres. Lamun teres mame, ndeq girang ngaku. Lamun teres nine, jaq Lakaq ndeq wah tekembeq-kembeq ngaku. No. Ne to araq embur-embur, mute to tenganjeng, bareh to neki-neki, di tundu nyiur ya. Ya nine, lamun teres mame ya dah, kurang-kurang sitak genjaq ndeq mele ngaku. No, ya perbedaan. Wadi Namal ya, ya penoq niki sekokoh niki teres doang isi. Nah, muq bedoe datu. Demen yaq ngandar pasukan Nabi Sulaiman. Umat Nabi Sulaiman saq lueq laoq. Nah, napi uning kene batur, "Ya ayyuhan namal." Wahai selapuq teres. "Udkhulu masakinakum," tame jok dalem loang, dalem balen. "La yahtimannakum Sulaiman wa junuduh." Laun muq genjaq isiq Nabi Sulaiman dait pasukan tentare. "Wa hum la yash'urun." Aran jaq ite kude-kude ndeq perhatian tebareh ndeq gitaq teleq betegenjaq telaun. Jamaah. Bis teres niki tadi. Fatabassama dhahikan, Nabi Sulaiman kemos jari tite, dhahikan kian kelelin. Terenyuq jari tite. Napi terenyuqang laloq jamaah? Maka saq mati-mati laloq teperintah siq datu. Nah, dia menjadi pelajaran di ite. Ite teperintah gotong royong, bareh siq kadus dan deh. Kerja satak teperintah 15 sugun. Niki demikian pada tama unine muq selapuq. Kedue, samun terenyuqang laloq siq Nabi Sulaiman, ketao-tao, ketaon saq perintah batur. Nggih. Kedue, wah saq perintah, kini saq tepati laloq jamaah, nggih. Nah, niki kelampang Nabi Sulaiman laeq, namun di tiang pelungguh intinya yaq tebait, nggih. Mudah-mudahan entan tiang ngiring pelungguh saq jari umat Nabi Muhammad doang niki saq wajib tiang ngiring cemohan. Wajib tesyukurin saq tepiaq jari umat Nabi. Kembeq jamaah? Kembeq nampoq cemoh laloq tepiaq jari umat Nabi Muhammad? Dan tawa cemohang si jamaah bini tanggih. Ite tepiaq kode-kode. Silaq, sai beleq lalo pauq tandaq. Umat Nabi Hud paling beleq jamaah. Rata-rata 100 meter atas. Otak doang beleq kubah masjid. Nih telopak tolang mata niki maraq kebeleq tarang manuk jamaah tadi. Si wayah kebeleq jamaah ya paling beleq. Atas lamun karo belah meter ya teparan dandaq ande cerite tanggih baik di dandaq. Nah, iya, perlu syukur kembeq lantaran untung saq kocek-kocek. Anden teganggas maraq niki jamaah bini, maraq saq baruq niki. Piran ndaq mauq nelon teberaq. Araq wah mauq tame amal baruq. Araq nelon di kotak baruq. Pire? Pire? Pire naq mauq beramal jamaah? Dimen tenain, ane juluq mait pada beramal dacu. Kenyeke keperimbun sikap piaq selane juluq ne nggih. Ajin selane doang pire pis jamaah. Baruq selesai niki amai juluq mun araq te araq lebih dacu kenyeke keperimbun sitaq nyapah juluq ne. Pire randang naq jari. Siq nyampah doang jamaah, burung mauq beramal, keuntungan jari umat Nabi Muhammad jamaah. Baunda nyempis lekok ponjon jamaah bini. Lah sila. Sekuat-kuat jamaah sai nyempis empat piring mangkin niki saq hadir niki. Nah, berarti bau tesisihang separo jamaah jari sai ngunter di akhirat. No. Untung terjadi umat Nabi Muhammad. Apa endah jamaah keuntungan dengan jadi umat Nabi Muhammad? Ya lemah-lemah, ndaraq kuat. Lamun umat Nabi laeq jamaah, lamun mat sekolah niki ya baun siq nopong. Siq kuat, kan nggih? Aus bin Anuk karan laeq jamaah, gunung nopong. Mun maraq kelas Gunung Rinjani niki ya angkat, wah niki jamaah siq wayah kuat. Nah, dimin meriq, dimin ndeq demen, iya siq tumput gubuk dengan jamaah dan nggih. Berembe kebeleq ndeq bedoe bale niki jamaah. Daraq dengan tao piang bale siq wayah kebeleq. Lamun lapah to baun gunung leq nyengkeng pok begasap-gasap niki di tengah laut to beumpak. Di menah mauq terus tunu di jelo maraq niki jamaah dan nggih nu wayah kebeleq. Lamun meneq karem kote, kote karem jamaah dan nggih. Nah, nande-nande to naraq maraq niki jaq kawen sewe siq batur berombok saq talet mangkuk. Silaq belabuh jamaah. Nah, laguq lamun ite umat Nabi Muhammad lemah-lemah ndaraq kuat. Lamun maraq nike kekuat, berembe sombong templuk. Aduh, tedoq ya bareh. Gunung tie siq kepelentong. Jaq tedoang siq sombong. Nah, jari tao diriq saq lemah, rendah tawadu. Selanjut jamaah, napi entan saq untung laloq jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ite pade miskin-miskin. Araq sugih? Sesugih-sugih umat Nabi, ya paling miskin umat Nabi saq lain. Rata-rata tiang pelungguh timaq paran sugih, tiang pelungguh mun tebandingan di umat Nabi lain ya miskin. Apalagi tak tetu miskin. Napi keuntungan dengan miskin? Ndeq berat laloq urusan teraq di jelo kiamat. Sing teketuan daraq beduit. Manuk pire? Siq tiang jaq keditik-keditik kentok, keletek ndeq araq. Sampi bulu-bulu ndeq tiang bedoe. Bangket, tok tiang jaq ngonong-ngonong tepang ndeq naraq, sing teketuan ndeq naraq. Kolo ndeq tiang girang, petu ndaraq. Ah, tame jok dalem surga. Kontek urusan jamaah. Laguq lamun dengan sugih, pire hektar bangket, semenembet yang anu, meli. Sai toq meli, ya ma anu, ne, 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 dia pire sehektar, dia semenembet anu kepeng. Bero urusan jamaah kan nggih. Terus wah niki sai gawean. Ne, pira hasil setahun? Semene mbe toe kadu. Terus selesai urusan pangkat sampi. Pira leq sampin? 53. Sai anyam, arat, ama anu ne. Berembe ndaq berekengan, maraq niki niki, mbe toe nganu, meli tiang. Pire sai meli, ji semene, mbe toe anu kepeng. Belo urusan jamaah. Iya, ampun bemanik Rasulullah 500 tahun wah tame dengan miskin di dalam surga, kemudian masuk orang-orang yang kaya. Nah, sangkaq ndeq meletang laloq saq aran sugih jamaah tanggih. Mun te ndeq tao, lebih-lebih te ndeq tao jamaah uleq dunie te tejajah jangke dateng akhirat jamaah tanggih. Kemalem ndeq te mauq pireng, ngiring enak duit maling jamaah. Laguq menite sentaraq tejagaq jaq. Ngorok te doang jamaah tanggih jangke tengah malem, ye jaq masih tanggih. Wah, tiang idup leq kedidi laeq jamaah. Nah, dimin tiang uleq, jaq uleq, nah, ni araq madrasah to, larang to sunat ni tiang. Akhir tiang uleq, tang tatong maraq ruen dengan saq atong haji. Laguq cikar, meno isiq tatong aran ndeq naraq motor. Laguq cikar niki penoq siq puntiq. Yo, berembe ya kentan jauq mentian ane, dah kada teteh to di lauten dah, Ustaz, pokok saq gatingan yo ni. Tiang paling lueq bade tang puntiq. Dimin tiang dateng di pelabuhan Lombok niki saq taek panggih dengan saq nyerang tas tuan jauq, sugun terus lelen uleq pelai. Tiang jaq masih tang lungu. Niki ya Pak Ustaz, ane ndeq die, ye lain, die lelah teboyang di dalem jamaah. Aroh tang ndeq mauq sembahyang magrib jamaah. Kemudian tangkong tang ndeq keruan bakat siq getaq jamaah. Dengan otak balik dateng. Ite masih, nah nikilah berung puntiq doang jamaah. Kemurian. Siq doe karaq goyo kaling eraq jamaah. Tapi untung setiap jari umat Nabi Muhammad. Miskin-miskin, tiang pelungguh, tanggih. Nah, terakhir, idup di akhir zaman. Apa keuntungan dengan idup di akhir zaman? Engkah naraq umat Nabi, jamaah, umat Nabi Muhammad iki doang, engkah naraq umat Nabi saq lainan, terus ya dateng kiamat. Napi keuntungan? Ndeq tengoneq laloq ngantih leq dalem kubur ampoq dateng jelo kiamat, jamaah tanggih. Arokan jangke pire ribu tebanding isiq umat Nabi Adam silaq, pire kengoneq leq dalem kubur. Ipapah tiang pelungguh saq selamet solah jaq niki, yaq telelen-lelen leq dalem kubur jamaah, laguq bilang lemaq tepenyapah isiq teperibasaq doang. Jangke pire jute taun tanggih, lah untung tiang pelungguh idup leq akhir zaman. Nah, mudah-mudahan tiang araq manfaat atur tiang niki nggih. Nikilah hikmah daripada Maulid Nabi besar Muhammad. Nah, niki juga tiang matur.